Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay rekoñese traballadór timoroan iha estranjeiru balun hetan esploitasaun. Iha semináriu internasionál ho tema Esperiénsia Timoroan ida kona-ba migrasaun laborál, étika, identidade no dignidade iha Sentru Konvensaun Dili, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay hateten, governu liuhusi SEFOPE haruka ona timoroan barak servisu ona iha rai-liur, hanesan Austrália no Koreia do Sul, enkuantu balu bá ho privadu hodi servisu iha Reinu Unidu, Portugal no seluk tan. Maibé governante ne'e rekoñese katak traballadór timoroan balun iha rai-liur hetan esploitasaun oioin husi empreza ne'ebé fó servisu ba, nune'e nia husu Inspesaun Jerál do Traballu SEFOPE atu monitoriza servisu traballadór timoroan sira-nian. Balu traballadór sira, sira enfrenta hela esploitasaun. Balu la iha ida kontratu ida mak fair, ka ita dehan justu. Sira servisu balu liu tiha oras. Tanba ida-ne'e mak liuhusi SEFOPE komesa hahú tinan kotuk liu ba to'o agora. Ami, liuliu ha'u hanesan ministru koordenadór ba asuntu ekonómiku, ha'u husu ba IZT hamutuk ho SEFOPE atu haree sira-nia kondisaun servisu, monitoriza sira-nia servisu, ho kondisaun ho direitu ne'ebé mak sira tenke hetan. I tinan kotuk liu ba agora mós ita iha ona agreement ka akordu ida hamutuk ita asina no Austrália, Koreia do Sul, Portugal, Nova Zelándia. Kontratu sira-ne'e atu proteje ita-nia oan sira ne'ebé mak servisu liu. Ita mós tenke monitoriza nafatin buat irregularidade imigrasaun ne'ebé mak esplora sira. La dehan hotu-hotu. Iha uitoan, maibé ita tenke haree buat sira-ne'e ho kuidadu. Aleinde ne'e, Reitór Institutu Superiór Dom Bosco apresia timoroan sira ne'ebé mak bá servisu iha rai-liur tanba kontribui ba ekonomia família no dezenvolvimentu ekonomia Timor-Leste nian. Maibé nia mós preokupa tanba joven produtivu barak mak husik nia rai moris-fatin hodi buka moris iha ema nia rai. Liuhusi ita-nia traballadór sira ne'ebé servisu iha liur, tantu seasonal workers iha Austrália, iha Koreia do Sul, nune'e mós sira ne'ebé servisu iha rai seluk-seluk hanesan UK, Irlanda, sira-ne'e la kontribui de'it ba ekonomia nasaun ne'ebé sira servisu ba, maibé mós, i com certeza, ho kontribuisaun ne'ebé boot ba dezenvolvimentu rai-laran, rai Timor. La'ós de'it haruka osan mai Timor ka ba família, maibé mós transferénsia de abilidade no trokus de kultura, cultural change, exchange, ne'ebé sira esperiénsia durante sira-nia servisu iha rai-liur. Maski nune'e, ita hotu hatene katak iha mós ninia dezafius, difikuldades no kompleksidades lubuk ida. Traballadores balun xoke muru legál, balun hasoru barreira de línguas, no barak mak susar atu adapta ba kultura foun. De facto, balun tenke fila tanba moras. Balun fali atravesa risku de esplorasaun, izolamentu no inserteza sira. Iha semináriu internasionál ho tema Esperiénsia Timoroan ida kona-ba migrasaun laborál, étika, identidade no dignidade, sei hala'o durante loron rua, hahú iha kinta no termina iha sesta semana ne'e. Oradór ba semináriu ne'e mai husi rai-liur no rai-laran, no partisipa husi estudante universitáriu sira iha territóriu nasionál. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.